Афтӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй кӕд уын гыццыл уӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнӕм нӕ гыццыл концертӕй, уӕд махӕн тынг ӕхсызгон уыдзӕн. Цхинвалы районы культурӕйы хайады артисттӕн хорз традици ссис ӕрвылаз дӕр пансионат Забота цӕрӕг адӕмӕн Ног аз ӕмӕ Цыппурсы бӕрӕгбоны цытӕн лӕвӕрттӕ бакӕнын. Кӕд нырывӕгӕсӕг адӕмы хӕдзар ӕндӕр бынаты уӕвынад кӕны ӕмӕ йӕ ном дӕр медико-социалон центрмӕ ивд ӕрцыд, уӕддӕр уымӕ нӕкӕсгӕ Цхинвалы районы культурӕйы хайад кусджытӕ сӕ традици нӕ аивтой ӕмӕ та сӕ арӕхстдзинадӕй бахъӕлдзӕг кодтой ацӕргӕ адӕмы зӕрдӕтӕ, сӕххӕст кодтой ирон ӕмӕ уырыссаг зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ. Алхатт дӕр радтам чысыл концерт, фынг рывӕрӕм, мӕ сын зӕрдӕйы хъӕлдзӕгдзинадӕй, мӕ зӕрдӕйы хъармдзинадӕй сӕ бахъарм кӕнын байдайӕм. Мӕ сын тынг ӕхсызгон вӕййы, уымӕн ӕмӕ, куыд зӕгъӕм, цъус рохгонд сты сӕ бинонтӕй. Ӕмӕ куы фӕхатынц мах хъармдзинад, мах дзӕбӕхдзинад, уӕд сӕхи тынг дзӕбӕх фӕхатын байдайынц. Мӕ баззайынц райгондӕй. Концертон программӕйӕ дарддӕр ма центры цӕрджытӕн уазджытӕ сӕвӕрдтой бӕрӕгбонон дзаджджын фынг ӕмӕ сын бакодтой чысыл лӕвӕрттӕ дӕр. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕйрагдӕр лӕвар сын уыд, кӕй сӕ ӕрхъуыды кодтой, уый. Стыр бузныг сӕ къухдариуӕгадӕн, стыр бузныг коллективӕн. Сӕрды сын уӕд стыр къӕпхӕнтыл уӕлӕмӕ сисӕуы эмоци Хуыцау зӕгъӕд. Ног аз ӕрлӕууыдис, мӕ фӕнды алы хӕдзарӕн дӕр хорздзинад, нӕниздзинад, бинонты уарзондзинад ӕмӕ афтӕ сыхъӕлдзӕг кӕной нӕ ӕрмӕст медико-социальный центры нӕ, фӕлӕ Ирыстоны адӕмы ӕрфӕсивӕд. Ныры рӕстӕджы центры ис 24 адӕймаджы. Уыдонӕй 10 сты, къахыл чи нӕ лӕууы, ахӕмтӕ, ӕмӕ сӕм хъӕуы уатмӕ зилын. Уыдоны дӕр уазджытӕ бабӕрӕг кодтой сӕ хатӕнты ӕмӕ сын ракодтой ногазон арфӕтӕ. Джиоты Оксана Тыбылты Эльвира, Гуызӕтаты Сӕрмӕт, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».